Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6 2008 2025 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg sekali lagi madah ke pengeransing Sarawak ke dekat nyadi penengkebang tunga menua adap kitu ba pemansang meruan serta mutar ke ubah iklim. Ia ba teks jakuya ti dibaca sapi Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas berserimai ngau pengerami Hari Bandaraya Kuching ke-37 madah ke pengawaknya ukai semina agenda di benua Sarawak ditumpu tang tanggungjawab ngagai rebak biak dudi hari ila. Sarawak is committed to leading Malaysia in the region in climate action and sustainable development. This is not just Sarawak journey, it is our contribution to the future generation. Premier Mega Nesau Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU ngau Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS ngambil berjalai ke tangkup pengawak berguna lebuh berjalai ke Plan Besai Pemberuan Sarawak 2030. Sekedak batang bidang baruh plannya patut dipasuk ke dalam tadbir urus di Sarawak ditumpu. Tunyingkau melanggur pemansang lokal, inisiatif bandar baruh karbon, inovasi ngurus ke tedai ngau air, ekonomi gadung serta inovasi ngau pemansang smart city ngau smart digital. Tu kena nentu ke Kuching terus ngerembainya di sebuah bandaraya ke Likun Dor Diau oleh bersemekia serta bisik timpai ke jauh. Bandaraya Kuching di bersih, kreatif ngau mampan terus ngangkat ke nama Sarawak bak dunia kar serta mandang ke pengelebihan menua tu bak kar dunia. Pemujur tu dibantai ke Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg bak teks Yakuya nyerumbak pengerami Hari Bandaraya Kuching ke-37 kemari. Teks Jakuya dibaca sapi Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas ba pengerami kediatur ba Pangkalan Sapi. Nitia keripu dalam website Penilaian International Quality Air IQ Air Global Kuching diatur ba penduduk ke-10 bandaraya tingembuan pemersih angin ti pemadu manah di dunia ngau rekod indeks pemersih angin AQI 18 poin. Ngasuh ti temegah agi ianya lebuh Kuching nerima pengiktirafan dari Gerempung Pelajar, Sains ngau Main Asal, Gerempung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO, nyadi Bandar Gastronomi Kreatif bak tahun 2021. Bandaraya Kuching mega udah nerima anugerah Bandar Dagang Temuai Bersih ASEAN ke tempoh 2024 ngagai 2026. Bak bidang digital ngau inovasi, Kuching nerima anugerah penarafan Bandar Pintar Malaysia Smart City seriris ngau aspirasi Sarawak dekat ngemansang ke bandar berteknologi tinggi berpelasar ke data ngau mesra rakyat. Perintah Sarawak nerima manah perkara ti dibantai ke Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim berkaul pengawak ngangkat ke pemanah bungkur Jalai Alun bak garis menua ti bersambung ke Sabah, Sarawak ngau Kalimantan Indonesia bak langgur pemansang Malaysia Lumpar ke-13 RMK 13. Sapi Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah pengawak ngangkat ke pemanah jalannya udah lama dilanggur Perintah Sarawak. Lalu bisik pengandal ke Upis Kejaraya JKR Sarawak uliah berjalai ke pengawak tu. Ku ia langgur berjalai ke pengawak tu berguna kaki belanja kira 1 bilion ringgit. Ada beberapa tempat. Kerana sekarang kita banyak jaringan jalan raya. Kita ada Sabah Sarawak Link Road 1, Sabah Sarawak Link Road 2, Lebuh Raya Pan Borneo dan Lebuh Raya lagi. Dan ini kita juga ada beberapa projek di sempadan dan itulah kita akan lihat bagaimana ianya akan disambung nanti. Ia dirandau pengarang berita pengundang hari ke Premier menjadi ke pengerami ingat ke Bandaraya Kuching ke-37 di Kuching. Menteri Besar Maya Mantai ke RMK 13 madah ke pengawak ngagak Jalai Alun bak garis menua sekedar dari pengawak kena nentu ke menua tu boleh bersambung serta negap ke ekonomi meraka garis menua. Tunyingkau mengangkat ke pemanah kompleks kastam, imigresen, ngau kuarantin CIQ di Sabah ngau Sarawak. Kongres Gerempung Sekerja Malaysia MTUC Sarawak minta semua pengaji nitiah ke atur gaji minimum ti berengkah dikena penuh saritu di serata menua. Chairman MTUC Sarawak Zaidi Nasar bas bengkah penerang media madah ke pengawak berjalai ke tikas gaji minimum 1,700 ringgitnya berpelasar ke Akta Majlis Perundingan Gaji Negara 2011. Atur nya dipejalaika kena nyamin hak pengereja pengawa ti deka nerima gaji ke patut setipak enggau ungkus pengidup jam ke diatu. Tegal nya pengereja pengawa dipinta meretika hak sida sereta nuntut bayar iya ke patut. Zaidi mega deka bala pengaji enggau pengereja pengawa mereti sereta nitihka ubah baru Ordinan Buruh Sarawak ti udah berengkah dikena 1 hari bulan 5 tu tadi. Antara batang ubah iya nya nambahka penyampau kemisi beranak ngagai 98 hari ngagai kemisi paterniti pengelama 7 hari. Ubah nya mega ngaul pengawa ngurangka jam gawa ninting minggu ngagai 45 jam enggau atur bekaul enggau pengawa fleksibel, endur diau ti likun sereta anti-diskriminasi ba endur gawa. Inisiatif ke-8 dalam Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-13 RMK 13 fokus ngangkat ke kualiti pengidup rakyat. Klausa 251 ngemerat ke program Sejati Madani baka muka peluang ngagai raban bangsa minta bantu agih belanja nyentuk ke RM100,000. Agih belanja tu diberi ngagai komuniti ke ulih minta kena nambahka pun penatai pemisi sereta ngerichahka agih pengawa ekonomi ba endur nya empu ke disungkak oleh rakyat ungkup rakyat. RTM Miri bisi berandau ngulihka sekeda buah penemu ari sekeda orang dagang di Miri. Tentang RMK 13 ni aku setuju dan yang membantang ke baru diberi kerajaannya usul RM 13 nya menguatkan ekosistem dan menyokong usahawan muda ngigak jalan singkat akses ngigak modal, latihan teknikal, membimbingkan bisnes serta peluang pasaran domestik atau antarabangsa. Dan juga kami harapkan sebagai kami di Miri ini, kami bukan hanya perlukan jalan yang baik, kami juga perlukan laluan digital yang baik, internet yang baik dengan kos yang berpatutan supaya kami dapat melibatkan diri kami dan pembangunan negara kita. Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim lebuh mantai ke RMK 13 Klausa 267 madah ke pemansang sosioekonomi anak negeri Sabah ngau Bumi Putra Sarawak mega dekat ditegap kagi. Tu hari ti ngerembai ke peluang dagang yang nyedia ke premis dagang ngau akses ngagai bantu loan duit serta program latih ngau embing orang dagang. Program menjadi ke Bulan Bangsa Ngau Ngitang Menira Jalur Gemilang Renggat Sarawak diatur ba Kompleks Sukan Satu Saritu. Nyalai mayu macam atur pengawak kena ngerami program tu ti berambai ke leka jaku Malaysia Madani Rakyat di Santuni. Penerang kesiliak kita bergulai ngau Medalina, terus ke Medalina. Terima kasih Buma ba studio. Selamat pagi. Salam Malaysia Madani. Saritu aku ba Kompleks Sukan Satu. Ianya ba Padang Selepas di Kuching. Kalai benung diatur pagi tu ianya Majlis Peluncuran Hari Kebangsaan ngau Kibar Jalur Gemilang 2025. Jadi aku nak ke diri bergulai aku ianya Puan Barina Anak Nani, penolong pengarah BMKK Upis Pemadah Menua Sarawak. Selamat pagi Puan. Selamat pagi Mek. Jadi puan oleh nuan bercerita mimit nama kini program ke diatur ngau tuju program tu diatur pagi tu. Okey. Pagi tu ianya siti hari program ti suah dipejalai ke Upis Pemadah ianya nang ninting tahun kami berjalai ke program tu. Lalu program tu mega siti hari objektif ia ianya dikena kami nerenak ke ulah bala rakyat rindu ke pengawa ngitau ke bendera jalur gemilang kita lalu tu mega siti hari cara kita nerenak ke ulah berserakup rakyat di berbagai kaum bersarawak. Jadi nama kini juluk hati pengharap kita lebih lagi bak program majlis peluncuran ke pagi tu puan. Au, aku tinggal ke upis kami yang upis pemadah Malaysia Sarawak ngarap ke rakyat ke lebih lagi peranak bermenua pelilih kompleks sukan satu tu boleh datai berami ngau kami ngau ngibar jalur gemilang. Bukan sebenarnya ngibar jalur gemilang aja, miga bendera Sarawak mega laban mayuh macam program ti dipejalai ke kami pada itu pagi itu nyentuk ke tengah hari itu lagi. Terima kasih Puan Marina. Sama-sama. Jadi asal ke buma nyak naka pengawak ke dikongsi kami ba Padang Sukan atau ke Kompleks Sukan Satu ba Padang Selepas Kuching kalai majlis peluncuran ke pagi itu baru udah datai tadi ianya Sapit Menteri ba Upis Premier Sarawak yang berhormat Datuk Abdullah Saidol ke dekat berjadi ke program pagi itu. Jadi asalku kita mulai baru ngagai Buma ba studio. Selamat nyambut bulan kebangsaan. Terima kasih Madalina ke report banyak. Upis Rampa Menua JAS Menua Sarawak Nesau Mensia Mayuh andak sengapak nunutai kelebih lagi rambau musim angat ngau gaya hari rangkai ke benar nuntung jam kediatu. Nitia ke penerang berita JAS Sarawak tu nyengkau nunu lalu hasil bertanam bertupi, uras domestik, barang dikena ngagak rumah babas serta nunu utai bak tanah kerapa ngau tabak nur muai uras. enti nadai pemendar besurat. Pengawa sengapa nunu utai ulih ngasuh sembun asap sereta penusah angus enti enda ulih dijaga lalu ngujungka angin kamah sereta ngeruga pengerai mensia mayuh. Ba pengerai, sekeda penyakit ke ulih datai baka ampus, batuk, bronkitis, penanggul tungkul ati, iritasi mata sereta idung, kelebih agi ngagai anak mit, orang ke udah tuai umur enggau pesakit kronik. Sapa-sapa ke ditemu bisi sengapa betunuka utai enggau nadai pemendar ulih diambi atur undang-undang nitihka Seksyen 29A Environmental Quality Act 1974, Pindaan 2024. Enti ditemu salah, denda minimum 25,000 ringgit sereta maksimum satu juta ringgit, ukum jil nyentuk ke lima taun tauka bela kena tinggang kedua-dua bengkah ukum nya. Denda tambah 5,000 ringgit sehari mega ulih dipejalai enti sema penyalah nya diteruska pengudah notis diberi. Siku indu ke bumur 64 taun rugi lebih 1.2 juta ringgit pengudah kena panjut love scam. Penerang berita ti dikeluarka pemangku Kepala Polis Pelilih Menua Kuching, Superintendent Mermelisa, madahka indu nya belabuh bekelala enggau siku lelaki ke benama Zhao Yong kenyau ari bulan 12 taun siti tu kemari ari aplikasi WhatsApp. Teperasa enggau semaya manis lelaki tu, indu nya sanggup ngadai kerita iya kelimpah nyali duit ari kaban belayan sereta agensi endur nyali duit belisin. Sebedau nemu diri kena tipu, iya udah 25 kali transfer duit ngagai 18 akaun ti enda sama kenyau ari bulan 12 2024 nyentuk ke bulan 7 taun tu tadi. Udah nya iya lalu ngaga ripot polis 26 ari bulan 7 tu tadi lalu siti keretas pansik udah dibuka bekaul kes nya. Berebak nya Superintendent Merbin madah naka bulan 7 taun tu, polis udah muka 8 itik kertas pansik enggau modus operandi ke sama nyengkaum pemayuh pengerugi manggai 1.3 juta ringgit. Kesemua kes tu dipansik nitihka Seksyen 420 Penal Code lalu enti ditemu salah, suspek deka kena tinggang ukum jil maksimum 10 taun. Tuai Pemegai Menua Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini kemari bisi nerima penemuai meri basa ari Ketuai Akim Negara Datuk Wan Ahmad Farid Wan Salleh ba Astana Negeri Kuching. Tu penemuai keterubah Datuk Wan Ahmad Farid pengudah dichiri nyadi Ketuai Akim Negara 28 hari bulan 7 tu tadi. Tuju penemuai tu endang sigi deka betemu enggau Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi beserimbai enggau penemuai bejalaika pengawa iya pengelama 3 hari ke Sarawak belabuh hari sehari tu. Bisi enggau maya penemuai tu iya nya Presiden Appeal Court Datuk Abu Bakar Jais, Hakim Besai Melaya Tan Sri Hazanah Datuk Mohamed Hashim sereta Hakim Besai Sabah enggau Sarawak Datuk Azizah Nawawi. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu. Malaysia Madani, Rakyat Disantuni. Nyadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.